Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpo amo hana taramna oksari. Ngasi amuk mayam ngayhak pothana bagidamak mi lai nung siningon gi warida thangyi khongjom mapathau nungpan kanapa wari masa semuk ngayhak taminarasi. Leibak kaya gi ningthorel sing amadi matik mayai leiba miyoi singbuna mathang lel mapuroiba leirabi yumgi mau kaya bu mullaga lauduna taloi singda sankhibagi wari kaya lei. Ngasi maksu asigumba thodok kaya thokli mapuroiba halaga saghen binuza kaya bu namlau lau khibagi thodok wa thok kaya malengbi mafam kaya da thokli asigumba thodok ase koigi kanglaipak Manipur asidasu thengkhang kaya rakta thokhi. Anganba matamda kumja sambri taramathoi kumja sambri kunifon fawba kanglaipak ningthau oina laingak khiba maidingu nau khambagi matamda su thokhi. Matam aduda senglai gi ningthau oina pan khiba thanggi khongjom masanau taloi yaurei mabu mathanglen oiba masai kondagi faraga puraga naukhamba mahaki taloi singda sankhi. Matam asida yaurei madi thanggi magi ina khoiji khada taujing maru tamkhrabani. Thangmi khongjomba tamba oiba mahaki masanau kaina maisana ngaure taibang miyam gi mamangda ikai tangja mai khore adubu akutpadagi leitauraga atongbada leitholaba taibang miyoibagi sana kanglon asida khongjomba magi misang leikhide ningthau kolda leikhrabi yauraima mahaknasu mathanglel khongjomba mahakpu kauba leite wana sakna leli madom yaibi thawai tharasira haina khallabasu hairangni leirangni nungsiba una koinungdagi thawai adugi khanbada singamdana lenkhi. Ningthau amadi leibak kyanga mathau singna nuza oibi mahakki pai mapukchel olaknanaba themba yaba themki. Maikai amaromdana thanggi khongjomba mahakna awa maisa khangduna leirakpa matam asida mahakna matam amada nungsi sanana loina khiba kanapa bu ningsingla i. Mapathau nungpan kanapa magi manakta satlaga awa nungai pukmen paumina duna matam khara leirorage haina thamoi nungda khalle. Mapathau nungpan kanapa di matam aduda seloi langmai jinglang maida haigi leikol sem leigi leikol sem duna leibani mahakti taloi oina tamdri lengban kanapa gi maran jaida mapathau thangmi khongjomba yaurakle. Matam koina unakhidraba mapathau ani ado unabada mangi wari ningsinglaga milu tarang laija ira hauna kapminai unbi thamoi sokna masano taloi mabu kanglai ningthau na mullaga laukhibagi pawado mapathau nungpanda paudamle. Mapathau gi mawa mapau taraga nungpal kanapa mahaksu unbi thitna khoisaure nungpal mana matau ibungo da pathau nangbu lengman loi napathau aidi loibi singda idom leibana thokhiba thodok sing asigi pawado khangredo pathau thokhibana thokre haukhibana haukre laimakol su oisanu ningthau kon su oisanu tamba nupa amagi taloi singda sankhrabi mahaki wakhalda ahing nungthil sagani thakkani kaubu makhai nungona leibagi wakhal ado thadoklo taibang mapu nungdamba mahaki nungdam khol su lakani adubu ngasi aina ikut su timel tajil athauba se yada siktuna sari wasak tamli leiman leirangni khangna maidingu nau khamba mahakna napada leithetna khrabi matam amadadi pathau nangi momnu taloi oirambi yaureima kaubi mangondagi thoina hena senglau sakpan thong ningthibi sanu ningol amabu pathau nangi taloi singda sananaba na pathau aina thausin khoyum lai monu taibung pumna makki mamangda hongna chauna punsi leipun tamgadabani pathau ibungo nangi damak nongpok kanapa aina pambom tingani thisi singi leikol khuding sangduna thisi tamgi leikol kayada pomjabi singe leirang senglau masakna loidam thajagum ningthirabasu lamjat yaudabhi sanu ningoldi leiram sendaba leiranggumbani yaureima mabusu nungpal aina paima maina sawi mahakna paima lingjel khabi nuja mapok oirabadi ningthau naukhanna taibang lisat kamba mahakna khomlen tungkhun talingai da makut ki thanglena thilamlaga yaibi thawai laura mudara saram chatki ningthau ado aina nuja iting puthokuna halamlabani haiduna launa khongna sela udana ngamdaba matang thoklaga masu madom nongdam jakho fare lei masingda sanduna ningthau kolgi
sareng ngarel sindamduna laikrabi mahakki wakalda nungbangnaraganu. Tamba nupa thoksi, nupa di nupa oina hingsi. Asumna yawa singkoy paume naraga, mapathaw marup ani ado, loibi seloy lang maisingda laiminakhi. Noong magi koraw numit amada, laining thaw soralgi, mamom penulay maga, loibi laiza ising khongda, ising sokpalakpada, nungpal kanapa mapathaw, thangmi khongjombaga, yaro sadan balakpada singlaw sa unare. Penulay magi singlaw ubada, thangi khongloy di, pai malaitapam khangdre. No maginumit amada penulay mana iyong mangda thakaduna mapal panthaugi khelchol langda sarai phisatam lingay da khongjomba amasung nungpan kanapa ani su yorakle nuza oibi mahakna tamba oiba ani adugi phamnana batawrang liphak lauthokloge haiduna mongba maranjai da sang thringai da nuza magi singai lukto puraga nongmai seloi yona baselakle nuza mani imungdagi tawrang liphak paiduna tholakpa matamdadi tamba oiba ani ado leiramdre singai luksu leiramdre mangphadaba singai lukni palem mamana mamom aigidamak thambiramani haiduna laigi mamom oibi ibe mana ayang leimagi pandamgum malang mamang thana selaga tamba oiba ani ado tanarakle langmai lamdam yaure pai makhoi saunare tamba oiba anida yathang akha thokna sairakle nungpal kanapa na penulay madasum na hairakki he khoyum laigi masa oibi bema nahak se aigi ipatho thangmi khongjomagi taloi singda sandaba yadre mahakti pai mapukchel phajabani ngasidi mahak se nongdam laibak thiba haibadu oire mahaki palem panthau su laite thakki mayamba khagi manau su laite mahaki ni haibada mapathau oiba aihak natana kana su laitrabani mangi wari kaya do sithanantha yaudana aina nuzana famda paudam jage haiduna thangi khongjomba magi wari khunimak liraga tahalle laigi masa oibi ibe mana mana pai ma khojangna taraga nungsiba pokle wadi ngangde nungpal kanapana laigi masa yohen biyo chinguba matik sauba khoyum mayai hakpa ningol pokpa panthaugi mangdai khoina wanglen mikup amasu lepsaba ngambagi itik su laijade ibe mana aikoi busu kanbiu haijakhi mata masida ningol pokpa chingu ibungo mahaksu masa manai kayaga loina na mafamado yorakhi asaw khambi maira hauna serakle yaibi na thai loge haina songsilakpada nungpal kanapana tabiu chingu laining thawo midagi laidagi asumba satpa kana laite mi sulai su thaujal haite nahal nong aigi ipathau khongjomba taloibu ningthau naw khambana phana punna pukhibagi matangda mi kana lai kana na thangi magi misangle pikhibage maramaduna namom langlen penu se khongjomba da thajabiu haina sarai phikau sana nijarabada mapal panthau oibana mamom langlen masagi mapau hangbada namom ai isana yana thangi khongjomba magi matungda satpane aidi laibak ningthauna laksa thina laksariba mahaki masano talo isingda sanjarage haina panthaugi makong sokna punem jarabada mapan panthau singu matik laiba mahakna masanu pibu thangi khongjomba thajaramle thangi khongjomba amadi penu laimana mamom langlen amaga mapari singjel naral panganbaga phangjakhi